tabuk mane jaga rwnani sob kisa jogajog, abo hai kosto khaikha chini borom gwnang takhuk. Bini scheme tongo, saving tongo, recurring tongo 5 bosorni bagwi. Hinkhe RPLI tongo, PLI tongo, PLI hinkhe chakri rokni bagwi. Hinkhe SS account tongo. Hinkhe tabuk abo rang joma rwna khe obo totally tabuk banking thangkha bank. Mane agini hai chithi tunani aphi liya. Mane chithi siniya ta. Totally bank thangkha. Hinkhe aboni pore teisa tongo, micro ATM tongo. Hinkhe o office jodi choli thangkha khe abo olo, abo micro ATM bo system wngnai. Hinkhe ang prothom ang nongno obo sanai. Saving to norok jotono bujio. Saving to tini rang chakha khe khanano kothok mano. Abo hai. Homtwi pha rang bai mano, homtwi pha thok tong mano. Nono ta khe. Abo kono problem wngya. Norok tini, norok rango thangmani khe tini koma thango. Khumulwngo, nong auto bara, gari bara ya tini thanani. Norok ono kosto wngo. Hinkhe abono chari tisana bagwi nongni post office na nongni post office norokno daito abo. Abo hai. Hinkhe o saving ni system khe abo hai. Interest bo bank o ang, bank o naimani 6 taka 30 poisa. Hinkhe oro 7 taka, 7 taka 30 ba mane 40 poisa abo hai mane tai 1 taka bisi tongo. Mane post office ni tongo. Hinkhe chini kaisa divide machine tongo. Divide machine o norokni April to tei baisa April phaikha khe nokni interest o machine o norok nukjaknai, akon phongmaya. Hinkhe nongni mobile, jokhon saving boi khaio, nongni mobile number ma rwo, message nong aro thanai. Norok rang thik mote da dajakha, ba thik mote norokni rang to tong. Norok bebak no abo mano hinkhe interest bo norok haikhe nungnai, norok nini. Nogo tong nungnai. Hinkhe chwng bank rogo to chwng kunu wng tong. Interest rok mani tongkha, mani tongya saimanya. Chini je nini rang tongo, o rang lakh lakh rang mane dani bang. Bosor theke interest nuk tongo borok, bank ni sai interest bisi. Abo hai. Hinkhe saving norok khulnani hinkhe tamo na bini birth certificate main nango. Usul certificate ni birth certificate nango. Hinkhe 18 bosor se nango. 18 bosor nango, hinkhe Aadhaar kaisa, hinkhe photo dui copy aswk wngkha. Hinkhe saving khulokmani, saving khulok khe recurring khulok maya. Hinkhe recurring khe boktwi, recurring khe nwng je prothomo je damani, tabuk to computer jug. Aro KYC number aswk thango computer o saving khai phuru. Hinkhe abo baino nongni recurring thango. Recurring khe 5 bosorni bagwi. Nwng prothomo je, prothomo nwng 500 taka rwkha. 500 taka ma dasinai. Nwng 1000 taka rwkha, 1000 ma dasinai. Hinkhe nwng 2000 rwkha, 2000 ma dai ma thangsinai. Tai komi maliya, bari maliya, proti maso nwng dai ma thangsinai. Hinkhe abo kaisa tongo, nwng jodi o maso dai maliya, 6 mas ni pore khe bo abo cancel wng thangsinai. Yakhe khub kosto wngo abono khainani. Mane bono taisa kwtal bai khainani bai kha. Hinkhe ek loge fine rok kisa phaio. Hinkhe abo recurring ni phaiwi belai khe hamjakha borok. Aro mane maso 4-5 lakh lenden wngo. Mane bank hai. Hinkhe aboni bagwino aro 2000, 3000. Asa chwng yang khe 300 kok dai mano, 200 kok dai mano do recurring o. Hinkhe saving ko to nwng 100 kok dadi. 500 kok dadi, 2000 pha dadi, 1000 pha dadi. Daily dai tong mano. Daily bo thong mano. Gabna bagwi nono o rang uthno bagwi no ta wanadi. Mane ang je tong sakra. Gaba hai. Hinkhe tei kaisa RPLI bo ang thang sinai. RPLI bo haino dui copy nango. Hinkhe achaimani proof kaisa nango. Aadhaar kaisa nango. Hinkhe aro bo nominee kaisa bini saka. Bono double khainani thangkha khe, 1 lakh ni 2 lakh mana khe prai 18 koti 19 bosor nango. Hinkhe chini o life insurance khe jodi 1 lakh ni nwng jodi jakha khe maso 420 taka hoite 40 taka kwlainai. Hinkhe 15,000 ni jodi jakha abono hoite khainai. 210 taka rok kwlainai maso. Hinkhe ang riya, reason di mano. Rekha khe tang khainai nini o je damani abo nwng manwi nai. Hingke nongni bagwi aphuru kaisa kuku tongnai, kagoj nongno kaisa certificate hai rwnai. Abono mane joto ma tong ta. Khulugwi manai tei kaisa hai. Abo hai dana thangkhe, chini borok hwnkhe tamo, teisa 3 bosor daman pore abo nwng resign rwkha khe mano. Ken 2 bosorni, 3 bosor kaiya, nwng abo jodi daliya khe nw orang call sana, iyo kotho sana. Abo hai, abo mane chini All India abo hai ki. Abo hai. Hingke insurance niyom abo khe hama logna nango, obo hai khe nongni benefit. Insurance jotono sai mano. Chwng bagini insurance khaio. Ang accident khe o rang manai. Abo hai insurance no khe. Teisa gana thang tisa de. Hingke PLI abo hingke jara chakri gwnang khainai muchungnai bo khaimani PLI. Hingke tei kaisa tongo SS account. Hingke abo khe chwrairokni bagwi. Chwrairokni bagwi hingke abo 10 bosorni niche wngna nango. Hingke bo jokhon achaiwi 4-5 mas kakha, bini birth certificate mankha hospital wngya khe, je sorkarni hoite je birth certificate mankha, aboni logino buma wngya khe bupha, o birth certificate baino bumani, bini achaimani proof kaisa, Aadhaar kaisa, hingke photo dui copy joinma bu. Hingke chwngno kaisa ongko phunukmani, kaisa ongko phunukmani 1000 khe prothomo boi ma sogo do. Hingke abo 15 bosor nwng ma chaloknai. 15 bosor jodi o bo 4-5 mas ni pore jodi khaikhe tai chao. 15 bosor chalogwi tai chalokliya. 1000 khe nwng jodi chalok khe. Hingke 21 bosor se mature wngnai. 21 bosor mature wngnai hingke naisidi. Bo 1000 khe jodi dai thangkhe 15 bosorni 1,82,000 phaio. Asol nini. Thangwi manwi nai, 21 bosoro bo 6,42,000 manio. Asol thangwi manwi ta. Hingke abo nini pura depend khaio. Hingke haching chini master babu saka kaisa khub kaham bo message rwkha. Chini porinani aphuru bo 21 bosoro jodi kaina nangkha, ba porinani bono ang doctor engineer porina rwna nangkha. Aphuru rang, 21 bosor bini doctor engineer porinani jora sokphaio. Hingke iyaka kainani jora sokphaio. Aphuru o rang nangwi thango. Nwng kunu kainani bai wana liya ta. Hingke tei kaisa aro SS ni joto khulogo, abo khulok ang khe, ei 1000 khe open ma khaio. 1000 khe open khaimani yagulo, olo nwng saving system thangkha, nwng 100 khe dai thangmano. Hingke tangkhe bosoro nwng 1000 rang ma karinai. Hingke abo nijini aro khe saving system thangwi nijini upre depend khaikha. Hingke ang rang kong 1000 ni jodi 6,42,000 manwi hingke prai 4 lakh ni upor bo interest manwi thango. Mane aske SS ni bagwi abo Narendra Modi ni bihik bo bini dabi khai man bisingtwi se abo bwrwi borok tang aswk eko mane nichaton khaijak ba tang aswk sak nangya khaijak. Ani bini dabi bai se abono kaisa khaimani. Abo sudu bwrwi bwsa do chwla rok khaimiya. Hingke 10 bosorni niche wngna nang. Hingke aboni bagwino abo norok dan tab chwng aro Belbari o nukmani hingke o SS no belai no gurutong laio, ang bwrwi tang asali ya thang lai baksa khe tab khe. Eko aro tab dalai mani abo bosor bosor nini interest phaio. O machine no. Hingke aro tabuk prai dalaimani bisi balai ko tabuk haino baksa kun maso pasa borok jodi 3000 khe maso dakhang khe 318 prai 19 lakh manwi o. Hingke aborok amno ang je borok tak jamani mote khe borok prai 19-20 lakh rok, 25 lakh rok kai bini baksa. Bwsa jokhon 21 bosor simi. Hingke tei kaisa chini 21 bosoro jokhon bini ei kainani chwraini mature hwnjago. Hingke kainani jodi by chance phuru kanori nangkha, 18 bosor bai 50% o rangno kuthumwi mano. Hingke 18 bosor khe tai buma nangliya, bupha nangliya, o chwrai nijino soyong bo soi rinai bini rangno bo khaijani khe. Abo hai. Hingke tei kaisa, obo to SS ni to paikha. Hingke tei kaisa hingke tabuk Agartala division ni, mane chini post office, gram ni post office no chari kisma bagwi, belai khe mane borok mankha account khulumani hwnkhe sob kisu diya wngwi. Ang taklai prize mankha Agartala head office, Agartala division.